Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара Леон иорден занашьоу аԥсуа спортсмен, ахьанҭа ашьҭыхраҿы иреиҳау арекорд ықәзыргылаз Руслан Расим-иԥа Ҭаркьыл игәалашәара иазкыз афотоцәыргақәҵа еиҿкаан Гәдоуҭа Сергеи Дбар ихьӡ зху аибашьцәа рмузеи ахыбраҿы. Аиԥылара аартуа амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырба лықәгылараҿы далацәажәеит Руслан Ҭаркьыл дызлыҵыз аҭаацәара рҭоурых. Даныхәыҷыз нахыс иарбан спорт хкызаалак зегьы дрызҿлымҳан. Ақыҭаҿы ашкол даналга, Горки ихьӡ зхыз Аҟәатәи арҵаҩратә институт дҭалеит, аҭоурыхтә факультет алихит. Истудентра ашықәсқәа раан аҟыбаҩ ҷыда илаз ааирԥшит. Руслан аҭыџьшьҭыхра асекциахь дныҟәон. Ишицааиуаз аниба, ихы-иԥсы адҵаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥигон. Инаԥшыз, изааигәаз аџьабаа ихы иаирбаз џьаршьон. Итренерцәа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥызгоз ахәшьара ҳаракы ирҭон. Дызҭахыз, изааигәаз иҩызцәа угәахәтәы Анцәа уахьигӡааит ҳәа испорт амҩа иақәныҳәон. Ҭаркьыл Руслан Расим-иԥа раԥхьатәи аспорт ԥышәара ӷәӷәа ақалақь Жилые Воды аспорт хадаҟны атлетика хьамҭазы Асовет Еидгыла аҿар реицлабрақәа анымҩаԥысуаз дахысит. Ари еицрабла иалахәын Москвеи Ленингради еизго акомандақәа, адунеи аҿы Европеи Асовет Еидгылеи ррекордсменцәа, аспорт азҟазацәа. Аԥсны аҵеи лаша Ҭаркьыл Руслан Расим-иԥа 1970 шықәса ажьҭаарамза 1 азы уи ԥшьашан, иҳәеит изааигәаз, ибзиаӡаны дыздыруаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз атренер Бениа Ӡыгә Маҳмед-иԥа. 16-ҩык аспортсменцәа еиднаҭлон, 135 килограмм аҭыџьшьҭыхра акәын. 16-ҩык иалахәыз аҭыџьшьҭыхыҩцәа рҟынтә ашьҭыхра зылшаз Ҭаркьыл Руслан Расим-иԥа иоуп. Иара усҟан инагӡаны 20 шықәса ихымҵӡацызт. Руслан ахьтәы медал иаҭәашьахеит. Ахԥатәи аетап аангьы даҽа қәҿиара дук аарԥшра илиршеит. Раԥхьатәи ақәгылараан аҭыџь ишьҭихыз аасҭа 4 килограммк рыла еиҳан. Аҩбатәи ахьтәы медал игеит. Ахьтәы медалқәа ҩба анига ашьҭахь, СССР аминистрцәа реизыҟазаараҿы иҟаз абаҩрҵәыратә спорти рхеилак адипломқәа ианаршьеит. Ҭаркьыл Руслан аспортсмен қәыԥш ҵыхәаԥҵәарада адунеи акәакьқәа рҟынтә ааԥхьарақәа рацәаны иаауан иара изы. Агәалашәаратә цәыргақәҵа рҽаладырхәразы арахь имҩахыҵит Руслан иԥсҭазаара иамҩалацәаз иҩызцәеи иҭынхацәеи. Руслан Ҭаркьыл ари аспорт аҿы ус имариаӡам абасҟаара ихәҭаганы аиааирақәа иааигаз. Даараӡа аџьабаа адибалт абри ҳАԥсны, ҳҿар џьара бзиак аҿы икылсп, аспорт аҿы ҳаӡбахә бзианы ираҳар убасҟан ааӡараҿгьы ирыхәап ҳәа игәы иҭакны имаз ирацәан даараӡа. Абри ҳара Аҟәа ҳаицынхон общежитие аҿы, астудентцәа хынхоз. Илафҳәара, иара ибаҩрҵәыра абри илаз, даараӡа, даараӡа абри аштанга шьҭызхуа иоуп ҳәа уҳәо дыҟаӡамызт. Убас аҵәыргыла дыҟауҵар ами, дара аҵәыргыла иахыԥоз реиҳа дахыԥон. Аура аганахьала аԥараҿгьы уааихабалакгьы дыриааиуан иара. Убас аедро иршәын, зны спартакиада школьников ахәыҷқәа ықәгылан астадион аҿы, дынкылсын, иара убас иааникылан, абас днықәтәасын. Егьырҭ ирҵәианы мчыла 12 метр, 13 метр изрыԥсӡомызт, иара 15-16 метр днеишьҭуан. Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Думаа Руслани иареи реиҩызара иацыз ахҭысқәа дырзааҭгылеит иқәгылараҿы. Владислав Григори-иԥеи иареи ҩнык аҿы, подъездк аҿы еицынхон. Владислав оумак ала пату иқәиҵон, иаргьы иара изыҳәа ихы иҭиуан, аиашам иуҳәара. Абри 60 шықәса анихыҵ, Владислав зыԥсы сакәыхшаша, хыхь рыҩнаҿы, хыбаҿы уаа 200-к рҟынӡа абраҟа иазгәарҭон, саргьы исаҳәон, сахьнеиз, Аполлон ҭамадас дҟашәҵароуп ҳәа ирыдиҵан, ҭамадас сыҟан, егьи ҳшәаҳәеит, ҳкәашеит, егьит, ибзианы имҩаԥаҳгеит, Иара уахь дҳадтәалартә даҟаӡамызт, дчымазаҩын, рыцҳа. Ҳалбаауеит уажәы, Владислав ишәа аҿы ҳанылбаа, Руслан ус сеиҳәон. Ари иҳәеит, уареи сареи шәанеицаҳҳәоз бзиа ибалон, уааи ишәаҿ ҳладгылан ашәак ҳҳәап, иҳәеит. Ибзиоуп, сҳәан, акы ҳәа иаацәырызгеит. Ашәа ҳҳәаны егьин ҳцеит, ус иҳәеит, зыбжьы здыруаз шьоукы сышәилагылан ашәа сҳәеит, исзымдырыз џьырымшьааит ҳәа усгьы иҳәазаап. Агәымшәара ду змаз аԥсуа спортсмен игәымшәара, ифырхаҵара аибашьра адәаҿы ианымԥшыр ҟалашьа амамызт ҳәа иазааҭгылон аибашьра адәаҿы ирҳаз иҩызцәа. Руслан дыздыруаз Аԥсны зегьы ҩызас дырбар рҭахын, ҭынхас дырбар рҭахын. Сара ҳазшаз лахьынҵа ду сиҭеит, дагьсҩызаны, дагьсҭынханы. Ари ауаҩԥс абра аспорт аганахьала, аԥсҭазаара аганахьала аҩызцәа иқәгылоз ирҳәеит, аибашьра ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа Ешыра ақыҭа даламӡакәа изхазгаз ҷкәыноуп. Ари изымдыруа маҷҩуп. Аибашьра аԥхьа ианалагоз изакәымыз дхәын. Абри иара дуаҩ ҟәышын. Аибашьра дыҩхаан изакәызгьы издырӡомызт, арра маҵурагьы ихимгаӡацызт, аха амни акаска ҳазшаз игәы ирԥхеит. Аихаҵара, ауаа аԥсуаа аибашьцәа уи цәгьала бзиа ирбаӡомызт, аха иара ҽнак, 10-тә, 15-тәы дахьисоз, ақырҭуа иахьибоз амҩа дмеисыр ҟалаӡомызт, ихеимҵаргьы дызҭанархоз аҟара идыруан, амни акаска ихазоуп. Иара деиқәзырхаз. Ихы ҭаԥшны, ахәшәтәырҭаҟны дыхәшәтәны, дгьежьны, еиҭа афронт аҟны днеит. Абри Гагра анаҳга аамышьҭахь, Гәылрыԥшьтәи афронт аҟны иаԥаҳҵон артиллериа лакы. Усҟан Гагра анаҳгоз хә-пушкак, миномиотқәа ҩба ҳаман, нас даҽа миномиотқәакгьы аҷкәынцәа еидаҳкыло ҳалагеит. Убасҟан иалагылан акомиссарцәа, ауаа ззыӡырҩуаз, ауаа пату зқәырҵоз, аибашьцәа ззыӡырҩуаз, ауаа, акомиссарцәа подразделениецыԥхьаӡа иҟарҵо. Убас ишьҭыхын ақәҵара. Заур Арӡынба артиллериа аштаб еиҳабыс дыҟан. Заур, сҳәеит, уара акомиссарс иҟаҳҵо иудыруа, пату зқәу абра афронт аҟны угәы иаанаго ҳазшаз Аслан, иҳәеит, аӡәы иӡбахә уасҳәоит, уи, иҳәеит, еиҳау ара аӡәгьы дҳамаӡам афронт аҟны, иҳәеит, Аԥсны. Дусҭадаз, Руслан Ҭаркьыл, Руслан Ҭаркьыл, уи Қәышьыргьы уи, уара уи иареи сеиҳа изыҟазаашьа акалашәа иҟоуп, уи сара сиацәажәоит, са даазгоит, иҳәан. Дааигеит, уара, ихымҩаԥгашьа иҟаз, ну, уара шәеилагома, акомиссар абаҟоу, са сабаҟоу, ари сусым, нас ҳтәан ҳаицәажәеит, егьи дазааҳгеит. Уи амацара акәым, инарцә бзиахааит, уажә дара аиаша ахырҳәо ҳәа иҟоуп ҳарҭ. Уи аамышьҭахь афронт комиссарс дигарц иҭаххеит, дбар, анахь дырга, арахь дырга, шәысхәамҵыр, сиҭыс, аҩныҟа сцода, сахьыҟоу сыҟоуп, абра иҳәан. Руслан Ҭаркьыл ҳала ишьцылан дыҟан. Иччара, ихәмарра, ихшыҩ, илаф. Уи зегь башаӡамызт. Уи ишьа иалаз, иабшьҭра, ианшьҭра, иқыҭа, ираион, зегь еизыкәкәаны иара иҟны ицәырҵны иҟан. Иаҳаз гәникылон. Илымҳа иаҩижьӡомызт. Убри иԥсы ҭанаҵы абыржә иаҳазшәа есқьынагьы игәаҿы иман. Уи иаанаго уиоуп, агәырҵҟәыл иман. Зны-зынла ус иаҳҳәалон. Уара абри аспорт акәымкәа, анаука унапы алакызҭгьы, аԥсуаа ҳҭоурых ҭырҳәцааны иахьа иҳамам аҭоурых наӡа ҳауан ҳәа. Ииашаҵәҟьан, иахьанӡагьы агәра ганы сыҟоуп. Аҭоурых иаҿу ҷыдала абри Руслан игәырҵҟәыл иман даҿызар, ихаҭәаауан ҳҭоурых. Аԥсуа ҭаацәара иалҵыз Руслан Ҭаркьыл иԥсҭазаара зегьы ԥсуа ҵасла еибаркын, аӡәы днаиламҩашьо дыҟан ҳәа иазааҭгылон дыздыруаз зегьы. Руслан Расим-иԥа еснагь иаԥхьа игылан иуаҩра, иаԥсуара, дызлацәажәоз зегьы ирыӡан, ишәан, изан, агәӡалыхәҭа икылхын. Абас еиԥш иҟаз, инагаз ахаҵа дахьиз аҩнаҭаҟнынтә ишьҭеикааз даара ирацәаӡан, убарҭ зегьы аԥсҭазаараҿы ҳара иаҳзанижьит. Ҳәара аҭахума, абраҟа икыду афотосахьақәа инареиҳаны иҟоуп ҳәа ирҳәо? Абри зегьы абиԥара аҿар иашаны иҳааӡар ҳҭахызар, убарҭ рааӡараҿы акыр ҳхы иаҳзархәозар, Руслан Расим-иԥа изку ашәҟәы аҿыгҳаралагьы имаҷымкәа, иара иабшьҭра, иабдушьҭра, иҩнаҭа, ихшаара, абарҭ зегьы еидызкыло ашәҟәы Анцәа иҳәаны ианҳзыҟаҵа, ҳара ҳауаажәлар рҿы ихьӡара дуӡӡаны иаанхоит. Ари иацуп, хымԥада, ахьаа, алахь-еиқәра, аха иара убас иацуп игәыбзыӷу, иҵаулаӡоу, игәышьҭыхгоу агәалашәарақәагь. Ара ахатәрақәа гылан ицәажәеит. Урҭ рышьҭахь Руслан изку иҿыцу ак цәырган аҳәара хымԥада иуадаҩӡоуп. Уажәы инаԥшуа ԥыҭҩуаак 40-50 шықәса иара аҩызара ицныҟәызгахьоу, ус ргәы иаанагар ҟалап, уанбахьӡеи уара, Руслан Ҭаркьыл дуӡӡа изку ажәа еилкааны аҳәара ҳәа. Сагьрықәшаҳаҭхоит ус ӡәыр игәы иаанагозар. 90-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Аҟәа абаӷәаза аҿаԥхьа шьыжьык ҳаиасны ҷкәынцәақәаки сареи ҳашнеиуаз, сыхьӡ ааиҳәан, аӡә ибжьы насықәиргеит. Саахьаԥшын, хымԥада, Руслан иакәын. Аха сара иџьасшьеит, сара сахьидырыз, сыхьӡ ахьиҳәаз, уиаҟарагьы ибзиан ҳзеибадыруамызт. Дҩагылан аԥсшәа аасеиҳәан, ус иҳәо, уара, уара сузымдыруазар акәхап, аха сара уздыруеит ҳәа ус сеиҳәоит. Ари саҳахьан сара алаф шиҳәоз. Оумаӡак ақәҿысымҭит, сажәа иналаҵан, шәара абзиара шәзыҟалааит, сара шәыздыруеит, аха сара сабажәдыруеи сҳәеит. Ус иҳәот, иахьа инаркны суҩызазар сҭахуп ҳәа сеиҳәеит. Аи, нас ари илафҳәашьа ус иҟоуп, абри ҵакыс иамоу уажә иаразнак сабаиазҵаари сҳәан, ус ҳаибадырт, аамҭақәа акыр цеит. Нас ауп сара ианеилыскаа, уи алаф шаҵамыз, ииҳәаз гәыкала-ԥсыкала ишиҳәаз, уи иара иҟынӡа ахалара уадаҩзар акәхарын, хымԥада. Аха Руслан аҟыбаҩ ҷыда илаз шәалацәажәеит иахьа, ихьӡала ара угыланы ажәа умҳәаӡаргьы, ҿымҭӡакәан абри ауада уааҩнысыр, иԥшранҵақәа абра иахьыҟоу уанахәаԥшлак, ихәыҷреи, ихатәрареи, иуаҩра зегьы-зегь уанаҳәоит. Ари, хымԥада, аҵакы ӷәӷәоуп, аамҭа кьаҿк иалагӡаны изку ажәаҳәара аԥшаарагь уадаҩзар акәхап. Аҵыхәтәантәи 30 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны ицоз ахҭысқәа, зехьынџьара уи аӡеибафара иалагылаз ауаҩԥсы ҳанааиқәшәалоз, иҳәон дзыргәамҵуаз азҵаарақәа. Иҳәон, џьоукы-џьоукы ахьшьцәа ихырхуа ашә иалоу ахәыц еиқәаҵәа гәарҭоит, дара рыкәша-мыкәша иҟоу, рыҩнаҭа иҟоу гәамҭаӡакәан, уара абарҭ ауаа шԥанаҳкылари ҳәа. Даргәамҵуан, хымԥада, иагьиҳәон, абзамыҟә аҵеџь иҭаижьуа ахаҳә уаашәҩык аҟәышқәа ирызҭыгом, уара абарҭ еиҿыркааз аусқәа ушьҭан ишԥаҳариашо ҳәа. Руслан иаԥиҵаз аграпара акы иалаҩашьом, аиаша азыҳәаны. Аԥсуаа ирҳәоит, ибзианы инхо ауаҩԥсы иарбаӷьгьы акәтаӷь аҵоит ҳәа. Сара салацәажәом уи шаҟа аҩны ԥшӡақәа иргылаз, еиҿикааз, уи акәым сара анхара ҳәа сызҿу. Иара анхара иаԥиҵаз, хымԥада, инхарц зҭаху, аԥсуара ныҟәызгарц зҭаху рзыҳәаны иҿырԥшыга дуӡӡоуп. Иара илаз аҟазареи аҟыбаҩ ҷыдеи иааирԥшыз алҵшәақәа аԥсуаа зегьы ҳгәы ҭнагоит, насгьы уи ахьӡала ианаршьаз аҳамҭақәа даараӡа идуӡӡоуп, ирацәаӡоуп. Аха сара макьана исымбац, егьысмаҳац Руслан иеиԥш иҟоу ауаҩԥсы иныҟәигаз аԥсуара, уи аҟама аҿиаҭра ишеинаало еиԥш данааланы ауаҩра иныҟәигаз зегьы аламыс уасхырс иазышьҭаҵаны ишныҟәигаз, убри ахьӡала ԥсыуак ҳамҭак ианаршьахьеит ҳәа. Мышкызны ус акы анаҟало аамҭазы ҳәа, хымԥада, жәаҩыуаак Аԥсны ахи аҵыхәеи рыӡбахә рҳәозар, иара аӡәы ҳәа ихьӡ рҳәашт. Руслан абаҩрҵәыреи аспорти рҟны даара иџьабаа ӷәӷәоуп. Иара ихьӡ адунеи аҟны игахьеит. Аха иара данықәгылоз Асовет Еидгыла ахьӡала акәын дшықәгылоз. Уи аҳәынҭқарра иахьагьы иҟаӡам. Қырҭтәыла ахьӡала дықәгылон, уи аҳәынҭқарра ҳа ҳалаӡам. Сара есымша иҳәон иара, хьаасгьы иман, абри аԥсуа аԥелуанцәа, аԥсуа спортсменцәа абираҟ кны Олимпиатә хәмарра Аԥсны ахьӡала ианбақәгылауа? Ари анцәа сиҳәоит, иԥсгьы иабоит, иҟалааит убас, аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара иҟоуп, иахьа ҳа ҳазхаҵаӡам, Олимпиатә хәмарра, Олимпиатә хеилак аҟны ҳазхаҵаӡам, аха сара агәра ганы сыҟоуп. Аҽеиҭанакуеит, ас аамҭа ыҟоуп, аха аамҭа бзиа ҟалоит, Олимпиатә хәмарра аҟны ҳгимн ықәыҩуа, ҳбираҟ шьҭыхны, убасҟан Руслан иԥсы иабоит. Руслан ижәлари иԥсадгьыли рахь имаз апатриотизм ихымҩаԥгашьа рҟны адагьы уи илиршоз аусқәа ирныԥшуан. Здесь сидят его друзья-однополчане, здесь есть коллеги по спорту. И с каждым из этих людей он на самом деле сумел наладить хорошие, тёплые, добрые человеческие отношения. Не буду рассказывать о всех тех регалиях спортивных и его достижениях, которые, в принципе, уже вы услышали. Ну, повторю, что становиться неоднократным рекордсменом мира, это на самом деле большого очень труда стоит. Это был человек, который выходил на помост, наверное, с улыбкой, потому что прекрасно понимал, если ты в плохом расположении духа, значит, люди увидят, ну, его соперники, спортсмены увидят, что ты не готов. И поэтому как-то в беседе он говорил, что я всегда старался выходить, понимая, что я выше вас, сильнее вас, и ещё раз показать, что есть во мне абхазская кровь, которая не даёт мне уступить. Я один пример хочу ещё привести из моей памяти. Уже после окончания войны, ну, естественно, надо было снова начинать возрождать спорт. И он был один из тех, да, которые понимали всю ценность возрождения физической культуры и спорта, тем более, если только что война, в принципе, как бы закончилась. Нужны люди крепкие, сильные, нужны работоспособные, безусловно, умные, но в то же время им надо давать возможность верить в завтрашний день. Первый международный, ну, как бы сейчас не турнир, но матчевую встречу по футболу. Я говорю: «Расимович, война только закончилась, куда мы можем поехать и кто нас примет?» Он говорит: «Ну, это уже не твоя забота, говорит, я постараюсь что-то в этом плане организовать». Ну, не проходит несколько месяцев, ну, какое-то недолгое время, снова мы встречаемся, и он говорит: «Давай, говорит, готовьте, говорит, команду по футболу, и мы поедем уже со своим флагом, со своей абхазской командой на международную игру». И что вы думаете, в 95-м году с помощью, безусловно, руководства страны, Владислава Григорьевича, с помощью Заура Джотовича Ардзинба и, безусловно, ещё друзей Руслана, мы повезли первый раз команду в Трабзон. Когда они приехали в Турцию, выступали за свою национальную команду, и наша команда впервые наверное, в истории современной Абхазии сыграла футбольный матч с командой Турции. И это не просто так было сделано. Это было сделано с той целью, что мы, люди в Абхазии, можем добиваться многого. Что мы и победили в войне, и что в данном случае в спорте мы можем тоже достойно развиваться, тем более зная, какие у нас спортсмены выросли. Агәалашәаратә еиԥылара хыркәшо Гәыгәыца Џьакырԥҳа иеизаз иралҳәеит Руслан Ҭаркьыл иҭынхаз ҵакы змоу имаҭәақәа амузеи ахь ишнагахьоу ала, иара убраҟа ишхарҭәаахо ҳҭоурых гәылзырҭәаауа даҽа даҟьакгьы. Аԥсуа спортсмен, афырхаҵа, зажәа ҳәаз, агәыџьбара змаз, агәымшәа, ианаамҭазгьы аҳалалреи алафи зҟазшьаз, аиԥылараҿы имҩасхьоу аамҭазы гәалашәараны иҩызцәа ихцәажәозаргьы, аԥсуа жәлар ыҟанаҵ ихьӡ кашәара ақәымкәа, наунагӡа аԥсуа спорт аҭоурых иазаанхоит. Фаина Матуаԥҳа, Валера Кәакәасқьыр, Абаза канал азы.